To aphrangsi nangtum pherangke bitung aphan kardom pajirlo. Pini nangtum lamthe the theni chethan nangji aphrang nangtum aphrangsi chepachini ponpo. Nelitum KSA Bokajan District Committee, neli abangke Bokajan District Committee amaiphu lo, Reverend Rajing Leng, lapen la neli arvi kedo, lake Bokajan District Committee a secretary lo, John Lekthe, lapen halapu alangli abangke Education Secretary, Anderson Teron, lapen lapu alangli abangke Gobin Bey, lake Assistant Secretary, lapen halapu kedai kedo abangke Kongju Teron, Finance Secretary. Lalo lapen lapu nelitum keman abangke nelitum klem rapet, KSA branch lapen district committee along klem nangkok lo. Te lahelo aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee pen nolom ke viral, badangke nolom anuttin aphone le lang sami theklongji, la ilitum dak Bokajan LA along MLA lo, badangte Numal Momin, badangte Assam Legislative Assembly along sami alangli ke Deputy Speaker lo. Si alangli nithom niphli aphrang isi Karbi Anglong apharman aphan, badangte Article 244A labangso aphuthak alangli isi junodak alangli kaningje do. Lasi labangso aphuthak along nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alangliphan abangke condemn lo, badangte nelitum sami ningdukpik anlo. Alangli lapuson Article 244A aphuthak la value kepipe aphuthak, badangte lake ardi ave, labangso kaningje ke nelitum ningdukpik thangjang lo. Lasi nelitum alangliphan lamthe jongdam ingtung, badangte pu ingtung. Alangli ke dak Bokajan LA a-leader jat kali, badangte lake alangli ke All Assam along sami Deputy Speaker pulo tangte All Assam along tame alangli ke arpu kethenei lo, badangte alangli ke Governor a-rank an amonit lo. Tangte alangli lapuson kaningje Article 244A pen mate non la development nangkele, medical college nangkele, lapen law college nangkele, lapen lahai project, mane development lahai si kethe pusi alangli abangke pudam. Lasi lake only nelitum Karbi Student Association le kali, Karbi arat, Karbi akhei atum, mane ke dak Karbi Anglong kedo akhei atum tame lake aning punglo, mane ke aning oilo, alangli lapuson kaningje. Athe Article 244A lake long demanding apor lo labangke. Karbi akhei akemang akari akethenei ke la Article 244A lo. Lasi labangso aphuthak along alangli ardi kepipe madangte lake loss lo pusi alangli kaningje labangke akechokche thek thekpik hanyang lo. Si alangli lapuson keningje si denai pulo. Alangli kaningje nai abangke Article 244A abangke palom aphrang nangpo. Lapen alangli kaningje nangji abangke hala assembly along, Assam Assembly along sitame alangli kaningje dunsi Article 244A abangke implement paprap nangpo pusi alangli abangke hang nangji pulo. Tame non abangke lahai kehang dunji kali, ladak Article 244A abangke ban nangpo madangte ingkir nangpo abangsi alangli kaningje. Labangke chokchepik hangjong lo, lake ningdukpik hangjong lo. Lasi lason a-leader pulo tangte future abangke dak Karbi Anglong along sitame kanghok abangke kethan hangjangji. Lalo, lasi alangli non labangso keklem abangke chetherak ta nangji alangli. Lapuson kaningje abangke. Ladak alangli Numal Momin, madangte Doctor Numal Momin. Alangli dak Article 244A, ladak movement keklem, lapen ladak Article 244A aphuthak dak kachesong, ladak penang a-leader atum apran tame damnanglo, ladak penang a-leader atum jail tame damnanglo, lapen labangso akari ke kachesong along areng ahut aso lo, ma komane abangke hele guli tame chonang abang dolo. Lasi lahai aphuthak ke alangli kopi kamatha krangsi lapuson kaningje ma, labangke ningdukpik hangjang lo, alangli chokchepik lo, lasi alangli che-realize nangji, lapen labangso aphuthak ke Karbi arat madangte Karbi Anglong akhei aphan diya madangte suri tame chohang nangji pusi nelitum hangponlo. Lapen labangso along alangli kachini ponthu nangji ke lalo, je alangli sitame Amethang Garo Hills le do pulo tangte alangli lapuson MLA kethurji ma tangte MLA hadak assembly kelongji ke alang a-chance avedet tahai mene, ma longdunde tahai mene. Sitame alangli non ladak Karbi Anglong along kedo ke alangli lapuson a-platform kelong lake alangli aning arong si chipi nangji pulo. Ma tangte Karbi akar-i si alangli klempi nangji pulo. Sitame non abang alangli lapuson klempipe, labang ke ning dukpik hangjanglo. Lapen alangli ladak kaike sitame isi Karbi non Karbi aputhak tame alangli ningje ponpon. Lasi la tame ning dukpik hangjang. Lapuson kaike tame alangli clash kevanji aphansi kabor-i. Karbi non Karbi angbong kaike clash kevanji aphansi kabor-i ma tangte election apor ahut sitame alangli abangke kaike ta Karbi a-vote pen mene kehai kali pu. Lahai aputhak tame alangli a-difference lang chethan damlo tangte dingpik. Kaike tame Karbi aphan kelangrok lapen kelangselet ke alangli aning arlo si chibikok. Lasi labang ke chokche pusi nangtum tame condemn lo alangli. Chi-realize nangji, alang chithera nang lapen Karbi Anglong arat aphan, alangli Article 244A, alangli avelo ave, hala medical college si kethe ta ho, hala scheme lahai ke develop lo pusi alangli abangke chiparoka. Sitame lake alangli kevan pele lapuson keklem-o lapuson kali, lake government atum ke keklem nangji a-right lo lapen ke. Inut a-leader Doctor Numal Momin, alangli Article 244A ke ale ave pusi alang kaningje. Lasi alangli la Article 244A pilo chininedet ma alangli. Article 244A jongsi ke-implement lo pulo tangte alangli non kedotang scheme anta sose ladak. Ladak ke state power lo, dak home department doji. Ladak chethan amatsi un-e la Article 244A jongsi kechunlo pulo tangte lake isi separate state si kelonglo pu labangso angthek. Lasi laso along alangli kopi apotsi chininedet ma, ma tangte kachinidet si alangli ka-oppose thuma pusi netum abang alangphan question arju tung. Athe Article 244A ke lake everything ladak dolaplo. La-an angbong pen tame alangli abangke kachinine ason, Article 244A ke power ave pusi alangli kaningje. Lasi alangli labangso dak Karbi Anglong along hemprek kepalongle aphansi alangli kematha dokok ma pu tame alangliphan arju tung. Lasi lapuson a-leader pulote kevangjilang arni abangke kachirap chitu along tame chiram thekthe tahai pusi netum tame, ma tangte chiram thekthe pusi netum tame jongpon tunglo. Lalo. Choro parpiklo, lalo nelitum jasemet pet laso ke viral along pen nelitum langdamlo, nelitum Lo Charli Asong Bokajan District Committee, mate nelitum Lumding Road KSA pensi patir piponlo, labangke nelitum kedamtang ahut election ahut tame alangliphan ke jasemet pet condemn lo, sudah tu tame jasemet penang an atum ke ale kachu-en pen labangso nelitum KSA Lumding Road atum aphan akoi kevan ahut ta, halaso ta do. Tame non abangke ilitum latest lake theklonglo, alangli ke aning kangsamse si Karbi aphan dak theklong. Ladak ke Bokajan along 6LT, ladak Bokajan LA ke, ladak ke Momin ke halaso aningkan ahut ke la Karbi Anglong apharman aphan ke contribution thang avepin pen non ladak alangli ladak Karbi Anglong along Autonomous District along a-power pensi alangli ke MLA kelong chot. Kaprek adim alangli longdam ipo he. Alangli dak 1500 a-voters pen alanglitum labangso agaro pen hila he alangli cheparokai lai kroi ni ilo. Lasi nelitum ke jasemet pet alangliphan ke condemn lo, kevangji MLA ticket jongsi longlok ta alangli hem nanghe ket pa. Dak ke party dhorom avelang pelo, Karbi arat ko-ansi ke-ong ma. Dak ke dhorom langle nelitum laso amei convince si lake la ahem tame damta. Athe lake nanglang plot bidong lo, nelitum ning jangje pik khangjang laso adim abangke. Nelitum ke alangliphan jasemet pet lake lason son MLA ke ladak ke amahang nangthek nangnelo, bang nangnelo, lapen ke nelitum ladak Karbi Anglong Autonomous Council jasemet pet alanglitum non kechari bom Team Karbi Anglong alanglitum sitame labangke keroktok pen alangliphan abangke lake langpon nangji pu nelitum Lo Charli Asong pen ke jasemet pet choningri ponlo lapen Karbi Anglong arat kedo-an Karbi atum aphan an dak party dhorom pupe pin pen nelitum choningrilo, kehingno dak a-MLA aphan pulo tangte rat atum si jasemet pen pangthek nangji, lapen mane mane aphan akoi kepi labang vangvedet nangji, nelitum Lo Charli Asong pen ke jasemet pen nelitum alanglitum aphan choningri pon lapen ke isi alangli kepu do je ladak Karbi Anglong je 244A article ke lake Nangnelo, jongsi nang la jongsi angkrong te thangta le avedetpo. Itum development si kenangji. Labang ke chokchedetlo. Je ilitum thekpon long je 1947 aningkan ahut si Indian independence longlo. Longdet pen ke 1948 along drafting committee chairman Doctor Bhimrao Ambedkar alangli tokponlo, ilitum aphan tame specific tokponlo je Assam arlo along kedo inglong akhei aso atum aphan jasemet pet 244A articles latum aphan pipon nangji, latum aphan raikom nangji, laso apai latum aphan ingkai nangji, haladak ketok dak do. Laso ajoksi pini ilitum Autonomous Council pen sitame chesong bom vangbom, chesong bom vangbom non ke itum Autonomous State nangji pu ke ladak ke 244A article along ke Indian Constitution along ke tokpon daklo. Dak ke Assam within state aphan ke pipon un pu ajakong do. Laso apotsi ili Karbi ke ko-an pen aningkan vangbom vangbom laso state nangji, netum methang chesolai nangji pu ajakong ilitum chesong bom vangbom vangbom apor ahut si alangli abang ke non Deputy Speaker mandet pen amat power use pen amatsi Karbi atum aphan ber rakdak ber rup si kroi un-e. Lake le alangli ladak pen amatsi Karbi Anglong bolongle alangli. Nelitum pensi pulo Karbi Anglong pen cheterek vek nai. Doctor Momin inut abang ke Karbi Anglong pen cheterek vek nai, dak bolongledet nangji laso amen ke. Theklongledet nangji bai ilitum jongpon ingtung. Je la-an nelitum pini an ke ningpum pemelo, alangli lake nang challenge nang jealous pamelo, aggressively nangkipulo, open challenge nangkipulo. Lasi alangli ke lason MLA ke Karbi Anglong pen amatsi cheterek pi nang pipedet nang nai. Lapen kevangji election apor ahut tame alangliphan pengthek nangpudun nang ke. Karbi arat, Karbi arat pu alam melo. Constitution amonit jo aphan jongsi keber thip amonit aphan lo, abang lo pulote kahingno nai amonit aphan lo. Alangli laso development ke pirthe ajat chunche mati. Pirthe along ke isi constitution pu henlo apai biri kangkai laso ajakong do. Alangli haladak abang chinidet ma, langledam, langdamledet ma pusi ilitum jasemet pen alangliphan condemn dun. Lasi kevangji apor ahut abang ke alangli jongsi, alangliphan abang ke ilitum pangthek nangji lapen ke jasemet laso ardi abang ke rat atum ardi pon nangji lapen dak komane atum ali join bong labang ke klempedet nangji pu ilitum jasemet pen Lo Charli Asong abang ke Karbi Anglong arat atum aphan an jasemet choningri pon, ale aphan majok ta en nangne, je ilitum aphan nangkelang un-e abang amonit hala aphan bortu ilitum chekam thek nangji pu abang neli ke jasemet Lo Charli Asong pen abang ke choningri pon. Netum aphan ke Doctor Numal Momin 244A ke chesongri pusi nelitum aphan nangkipu ma. Nelitum labang kachingnek si kangtunglo. Nangli laso alam kipu ke nangli diang chohang nai, KSA kali, Karbi Anglong arat aphan si nangli diang chohang vek nai. Monit kedam ko-an tong dak apran kedam nangli, nangli chinidet ma laso alam aputhak. Neli le himon la Momin aphan arju ingtung do. Alangliphan doctor abang respect netum. Doctor ke netum respect, Momin aphan netum respect de. Alangli la 244A article aphan kaningje ajoksi pini netum clear. Ladak Karbi Anglong amonit atum an ke pini amek nangpranglo, aning nang-oi ringtilo. Kachesong ko-an an ne lake hisap si jokponlo, aphai si hisap elo kithi kijang kadokave anta. Lasi nelitum ke 244A article implement metik tangte tik ke nelitum ke kachesong si ami de ingkut pon ongsi. Nelitum kesangji atum kali, Hemprek longle tik ke nelitum ke ami ingthur ponbomji, nelitum ke sangse Lo Charli Asong kitiat aphi chirure, aphi mai chirure, aphrang he dambomlang. Alangli ke lake non ke alangli kerem kepar ik prapji abang pinak apotsi lake Arnam dak kachekroidundelo pusi neli ke jongpon ingtung. Alangli ko-an discriminate tanglo, pap akam keklem dor apotsi lake chi viral nangkok non anon abang ke. Lasi nelitum mai condemn lo alangli Numal Momin ason son ke arpu pen pasuntuk nai lake constitution aphan pachesong longledetji abidi si alangli bidi kangli nangklem pame apot. Kevangjilang apor jongsi alangli nelitum ke open challenge lo Doctor Momin aphan ke, jongsi rong arlo nangkelutlo te nelitum kaibong rum prok an nelitum klem nangkok pulan lo. Athe lake nelitum aphan chesongri pu ahormu nelitum aphan nangkepi nelitum ke kroi un-e, 244A articles ke nelitum kenangji, nelitum nangvekji pu ke nelitum ke pini Team Karbi Anglong kedo atum anta 244A ke implement nangji pu ko-an ne kehang ketaram atum aphan alangli party joy asonsi mandet apot alangli Doctor Numal Momin Deputy Speaker aphan ke nelitum ke Lo Charli Asong pen ke condemn pamelo, pinrem pamelo, nelitum kevangjilang apor an sitame nelitum ke 244A article kenangji, Hemprek longle tik, nelitum Karbi Lo Charli Asong, nelitum Karbi arat akar-i aphan ke nelitum sangse, no autonomous state, no rest, Hemprek longle tik, nelitum sangse. La MLA Numal Momin adeng chun ason, neli ke son Karbi avote pen le kehai kali, asonsi ningje ponlo, laso aphuthak abang nanglitum ahin pen pilo tum. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kejongdam kangtung ke lalo, dak Bhuyan LA pen, ladak Bhuyan LA along ke tangte laso alam alangli pudamlo pulote ladak Karbi atum avedetlo ma? BJP party along ke tangte Karbi atum avote jokje pin masi alangli kehailo pulote ladak Karbi atum a-polling tin along Arleng atum jokjedetlo ma alangliphan? Arleng atum avedetlo ma? Labang jongdam ingtung. Athe dak 100%, 50% ke ilitum Arleng atum tame kejokdun pensi alangli tame Arleng kemanlo. Laso apot ke alangli kaningje dam aputhak ke nelitum abang ningduklo. Athe ladak Bokajan arlo along ladak a-Karbi akhei Karbi arat atum sitame kacherap kachetudun pen apotsi alangli pini arni alangli Arleng kethe manlo. Lasi alangli laso adin kejongdam abang ke lake amethang sitame alangli sitame chetherak nangji. Lalo nelitum pen pudam atum abang. Jongsi labangso alam aputhak alang ya kachonghang, kota dek putang ti kevang dinang, MLA election ma alang jongsi ticket chevan dek putang ti nanglitum ahin pen pilo, putang ti ke. Lake lalo, non alangli sitame lake kedamtang arni alangli media athengno alangli lam kejai, labangso alam kejai along public atum, Karbi arat atum akar-i along alangli kurane kaningje dam, alangli akechokche kedokok pen apotsi non alangliphan sitame kadokave Karbi arat sitame alangliphan pinremlo, lapen nelitum sitame laso along jongdun kangtung abang lalo, jongsi laso angdeng alangli ni, lasonsi alangli ningje ponbom nang, lasonsi alangli Karbi arat atum aphan kapinrem ponbom nang pulote kevangji election sitame alangli kacherap kachetu kadokave Karbi arat atum sitame alangliphan kacherap chetu along abang alangliphan cherapdedetpo. Lapen alangli sitame akesiksak doji. Lapen nelitum kadokave song do-an lapen Karbi akhei do-an sitame alangli keklem kedam along sitame kadokave sitame lang charidun nangkokpo. Lalo.